Tell you how I feel. Hikuya himi na be I think takulwela. Hambi bone hlula phela mina takufela. Bena kubyela ti enemy ta hihleba. Cause babilela loko nikubakela. And abashilava ku vona niswekela. Bona abantsena ku wena njikela. And aka wena swi tiva bani hisa. Vele iva loyi vo lava ku hilwisa. Wena unga teki loko ubani hisa. Va lava ku ni wisa va kota ku ku wina. And swa vatsandza ni vula vo makata. Tsiki va hisanza tinhloko ti ta panda. Vana na xihundla cause va nga hi loya. Valentine's Day ta ku teka hi ya molo. As you know babe you are my soulmate. Na swi tiva wa nyuma but it's okay. Va tsiki va hi sola cause va ta swava. Mina ni ku tshiki ko va ku a wu ntshembi. Tshika lava nsele i tinsulavoya. Hi le khodzweni na wena wa swi vona. And ntshembi munhu loko swi ta aka wena. Together we can do it. Ni tshembe Xikwembu. Amen. Leri rhandza na mampela hambileswi va nga busy va nghenelela va zamazama ku ni hisa mara swa va tsandza ni nge lwi na vona ni ta va tshika va kayakaya wa swi tiva na ku rhandza tshama loko faka mpamu be kuze ni ake yi ta lavi nghene tshama na ku rhandza be ni nge ku tshiki we u famba va ti judajuda va ri ni ta ku xavisa never ni ku tlangisa be ni ta ku hlayisa ene ni ta ku tsakisa ta ku faka ring kambe swo ni dlayisa loko ni ku rhandza phela swa va kwatisa va hitisela mirini wa zama ku hi chavisa xikwembu xi ta hi pfuna be hi kota ku pona xi hi pfula na matihlo ku hi kota ku vona xi ta rhuma tumika hi suka matilweni yi ta hi pfuna ku hi huma mirikwini a ni ri na embe loko ni ku tsutsa that's why ni ku lwela ni nga lavi ku ku luza nga ku na swi vona nyana in future I got a vision that's why ni lwela ku pasa mission ni na reason that's why ni ku faka embilwini be get strong. Mwana loyi wa ni pengiso, mwana loyi wa ni tsakisa, mwana loyi wa ni pengiso, siku leri i rirhandzu ra mampela, mwana loyi wa ni tsakisa, siku leri i rirhandzu ra mampela, kambe valala wa vakwatiso, siku leri i rirhandzu ra mampela, va ringeta no ni xavisa, siku leri i rirhandzu ra mampela, va ringeta no ni hiso, va nga lungi, va ringeta no ni xavisa, siku leri i rirhandzu ra mampela. Joza siku ro sungula loko hlanganaka bay swila swi ri kahle badi sweswi na hlamalo dangerous lavile milon'weni ya vanhu ku rhandzana ka mina wa swi kosa funeral baby u nga wari lani khome general futhi va jeleza va ri rhandza casual futhi a ni tifeki leswi ko va natural vito ra mina wa milon'weni phamalani futhi ta rhandzana va ze va ku swa vavava tshama hi ri swin'we ku fana na majovava okay babe se ni cinca flow a ni lavi ku hatlisa se ni rempa slow va khome xirambi xa vanela snow ku ri na ku rhandza indino ku hambana ka mina wa swi le mavokweni yehe baby xilova xa mina positive ra mina ku famba ka wena i ku lova ka mina leyi dangerous love yi va
khomisa tingana va zama vulavula futhi van'wa vana vanhu hi kuma xitevelani xi ta hi bela tinhongana hi tshama hi lo chila emahlweni ka valala xikwembu xa mina xi ni tekela tafula hi ka hi dya swin'we hi bana xikhiyani ebe u nga wari ni ta va hlula lava mona ni ta va siya na stress vengelali va ta nona my soul your soul beswa hlangana ka be wa tsundzuka that day loko hlangana ka be mina ni nge vuli ni ku baby goodbye ni ta vula ntsena ku ri baby good night loko pfuka nampundzu ni ku baby good morning ripelana kambe ni ku baby good evening mani mino siku leri i rirhandzu ra mambela a wu ta va u ri mani weno siku leri i rirhandzu ra mambela Ever since I realized I could belong together la ku khomisa mbilu ya mina ivi yi va na wena forever ndlela ku ri mina wena hi ta tshama hi tsakile mali yo tsoni ni ta ku nyika u ta tshama u lunghile leti ri kaya baby girl la ka mina feel free ta lovola hi $10 baby girl no fee tlakisa phiki ya wena ivi ni veka khumbini wa tsundzuka loko hi hlangana a wu huma khombeni kusuka kona vhene ku xela ni ku yisa xilungwini ni ku nyiketa lagiti ni ku susa xinyamini ni ku tisela kurhula ni ku susa tinganeni hi burisana hi twisisana hi rhandzana hi tsakisana hi khisana hi nyumana after that hi kwatisana ivi ku va na ku tengisa hi vutisana hlamulana ni tisa voko ni ku khoma ni ya ku tivisa ka hina vanhu hinkwavo dalapeni a va sondzolota hina ku ri n'wananga ku tswala ivi nona ti vutisa hi no loko ni ku vona kusuka na papalasa loko ri kusuka baby girl u nga ta fita ku va milasa tata ku xonga na ku paka rhandza ku basa u rhandza thyaka shepe way dangerous hi tlhelo na ya rainbow vanhu swa vava va baby phela ku rhandzana hina va tibyele ni ta ku playa loko ni yaka night prayer va tibyele ni ta fasa one even fika ni khongela ku ri vana ri ra mambela u vona ti-enemy ti wrong fane ku ri va strong yeah phela leri one i rirhandzu ra mambela un'wana na un'wana loko hi vona u sungula ku navela loko va ni va xa rirhandza ni ta ku yeke ya hlambela loko enjoya swinyawula a hi to tlhela hi nyuvela siku leri i rirhandzu ra mambela